Labang tiba kuba ku Soweto String Quartet simira kortiwe planes kusuka ka album leya ya Zebra Crossing sartiwe kwela ikumet minute ntsena kubila ura ya kume mbiri na ngolo ka Africa wa bula hele kamgana lona FM makomba ndlela mina nikharanga pret machebula ingwana smart wa jimo xitlango ma xingirtano wa chechana makunelo wa ndandadzi akomkela mingsiro mengo ko yingsela ura khawutse ngempumalanga North West Limpopo na wikuma audio streaming yamgana lona fm.co.za ningwana smart wa jimo xitlango ma xingirtano wa chechana makunelo wa ndandadzi mkela kana ngona ko Africa wa bula kusukisala sweswi kufika kweli ka awara ya mbiri nhlekanelo khala ka president ba ri bina matsala ya ku lava ku vona ku swi nga endleka ke ku muchuchisi down ba hetelela va susiwa eka ku tengiwa ka nandzu wo lowu fambelanaka na timhaka ta ku xaviwa ka matlhari nandzu wu nga suka ndhaku le ka valembe ra gidi madzana nkaye makume nkaye le ndhaku le tiviwa nawu ta va kha hi bula na vona va hi byela kahle ka endleke yini sweswinyana ku nga ri khale hafu ku pela vona ya khume mbiri kasi timhaka ta holobye wa timhaka ta vululami na nhluvukiso wa vumbiwa swi tikomba ongeti va le ku na swo tala leswi swi nga le ku teni ka vona mi ta tsundzuka ku ve le mahungwini swinene endzhaku ka loko ku vuriwe leswaku va kuma mali ya mpfuneto kusuka ka loyi a nga vuyeriwa eka timhaka ta ku vekisiwa ka timali ta timasipala eka banki leyi nga ha ri ku kona ya VBS na masipala wa Polokwane ku vuriwa leswaku na wu vuyewisa mali leswi swi tisaka ku swi vulavula i mhaka ya ku andzhaku ka loko se va yise mali ku vuye siku ya va na nkateko wa ku va kuma mali ya mpfuneto hambileswi veni va tshikelela ku mhaka ya ku mani kumangi mali ka VBS kambe ntila wa suka kwele hikokwalaho ka ku va loyi a nga va lomba mali ku vuriwa ku leswaku u vuyeriwile hikokwalaho ka ku tirhisana na yo VBS loko yi hetelela yi khensama ematsolo se hi ta va kha hi bula na muhleri hi lava ku ta twanana le ka n'we ku n'wangulo wa n'we wihi ka timhaka letiwani a ku fanele ku endla ka yini ka holobye kumbe leswi nga le ku endlekeni swa mi hlamarisa kumbe leswi nga le ku endlekeni a swi mi hlamarisi ke hi swin'wana swa leswi kumbexana hi lavaka ku va hi twa tlhelo ra n'wina ra mhaka hi ndlela yoleyo kasi yin'wana mhaka leyi nga koho i timhaka ta ku tengiwa ka milandzu leyi yi khumbaka timhaka leta ta malwangu lama ya marilarila asbestos le a Free State khale ka mupfuni wa premier hi nkarhi wa koho a ye khoto namuntlha endzhaku ka loko hume bail ekolo liya ya magidimbirhi na madzana ntlhanu wa tirhandi a ye khoto namuntlha ivi mutivi wa nawu advocate Makhuvela va hundzisela mahlweni kumbe va kombela ku tengiwa ka nandzu lowu a ku hundziseriwa mahlweni ku ya ka n'hweti ya Hukuri kambe magistrate a ku hayi swi nge koteki a hi tlheleleni ndzhaku ka n'hweti ya Nhlangula kambe ke i swin'wana swa leswi va nga hetela va ku hambi va tlhela ka n'hweti ya Nhlangula ha ta tlhela vuya kwala hi ku hela ringanelangi ku ya ku tengiweni ka nandzu wolowo swin'wana swa leswi nga koma mahungwini mingisero wa na leswi kumbexana we nga tsakelaka ku va hi twa n'wangulo wa wehe eka swona hi le ka 0860002543 ku na un'wana ni byelaka ku ve le ku kayakayisiwini hi swiharhi leswi phohlaka kusuka antangeni wa swiharhi a Kruger National Park hala va Mbawula Range kun'wana ka swiphiqo leswi ve nge le ku hlanganeni na swoho na Nyakaza ka Matiyani na hi vula tani ri hey va ti jikajikela na tindlopfu kwalaha ka Matiyani hileswaku nkama wun'wana nga navela ku loko a wo tshama kwalaha ka Matiyani ri kusuhi na ntangu wa swiharhi kambe loko va fa va hlangana na swiyimo swa muxaka lowu pfi ti vutisa ku himpela i swiso i nga swi navela na kambe hambiswiritano mingisero munghena nona FM hi ku 0860002543 kumbe u kandziyisa rito ka 0657443911 ivi hi kota ku twa ku mhaka leyi u nga khoma yo hi yihi u khome ti timhaka hi ndlela yeleyo nkandziyiso wa n'we u nga hundzi minete naswona u tiyisisana leswaku loko mi kha mi endla nkandziyiso wolowo mi tiyisisana ku vona leswaku ku twala n'wina ntsena andlala mavonelo ya wena u chuchekile Africa wa vulavula ay amkeleni mingisero ina sungula hi twa ku i angula aku yini nhlakani mi amkeleli ka Munghana Lonene FM aye njhani ye swiswa kona se ko sungula mkhuhlwana hi pfukile mi njhani n'we akhensa swinene loko ze u twa ku nghena loko ni twa rito ra xisati a ni hleketi ku hi nga vulavula swa tipolitiki ni themba ku na swin'wana ku na xirilo la Marian sis
mina ni na xirilo xa n'wana. Ku vi case leyi ni nga ni vi ni vulavula hi yona ni nghenisa kwala ka radio. Ivi loko ni nghenisa ni vi ni kuma ku pfuneka ko ni nga pfuneka ku sukusela ka papa swin'wana xibedhlele xa ka Malamulele ku n'wana a hindlela i va n'wi tsalela papila ro a va hindlela Polokwane ku n'wana a ta kota ku va kha a pfuneka. Se sweswo hinkwaswo swi endlekile mara xivilelo xi ri na xa mina hi mhaka ku loko a kha a cheriwa mirhi leyi ni va ku ni yi kuma le Polokwane tihlo leriya u ri va ri kha ri nyanya ku vava. Se leswi nga swi twisisiku ku nga va kha ku endleka yini hi rona. Se hi yo problem ya mina leyikulu na ku loko ni famba hi mhaka ku se swi tihlo leriya masiku hinkwawo la ndzeni ka rona tikomba ra pfaleka. Se loko kha ni ku fambisa hala ka madokodela laman'wana ku hala kaya lama ni va ku ni ri kusuhana na mona ma va ma kha ma byele ku xilo lexiwani se ma koho se ma tati laha tihlweni ma pfali a yi sinya se yi pfali tihlo. Hi xo xivilelo xa mina ku loko a no kuma ku pfuneka ka xihatla n'wana. Kambe loko mi ya xibedhlele bona va ri yini va mi nyika xiviko xa njhani exibedhlele hi ku a ni mi ya xibedhlele ivi va fika va mi nyika murhi ku wa vava kumbe a wu vavi swin'wana hi ku a ni ngo murhi ku wu ta kota ku horisa sesi wu fanele wu vava. Kambe lexi mina ni lava ku vutisa xona i ku mi ze mi nga ringeta ku vulavula na vona a xibedhlele ku ma swi vona mara leswi mi ni swi vonaka na. Ndzi nge swi ku vulavula na vona. Se loko mi vulavula na vona va ri yini? Loko mi vulavula na vona va ku tihlo leriwani mhaka ku sweswiwani la ndzeni ka rona ri na lexiwani xa crack a va zama ku ri chela murhi ku mati lamaya kumbexani ma nga kota ku manikisana va ta kota ku vona xilo lexiya xi nga la ndzeni ku va ta kota ku kumbexani xi nga tikomba ku crack leyi yi endlisa ku yini. Se mimirhi yaleyo ni kha ni n'wi chela na loko na ha n'wi chela loko ha ku biwa hi leyi a yi va yi kha yi ri vavisa. Ivi loko ni ya ka madokodela lama ni nga ya ka murhi wo sungula hi lama ma vula ku a ri lavi ku cheriwa murhi. Leswi hi marito man'wana mi vula ku a xibedhlele a va ha swi koti swi kotiwa hi madokodela lama ka ma nga ri ku ma le xibedhlele. Hi marito man'wana mi vula ku lava nge le xibedhlele hi ku ya hi leswi mi swi vonisaka swona sweswiwani va chava kumbexana va chava ku ndla kambe hi liya mi nga te ku dliwe timhaka ta i yini kambe i 100,000 a ku laveka 100,000 ku yi lunghisiwa. Se swi vula ka xibedhlele va le ku chaveni kumbe va le ku tsandzekeni ku ndla vuhandluri bya 100,000. Se vo va ku jikajikeni ku kumbexani loko ku ri ku a ni tivi ku va le ku khongeleni ku endleka yini. na mina leswi nga swi twisisiku hi mhaka ku phemila ni vulavula hi ku luzekeriwa ka n'wana loko n'wana loko sungule na ku wa vona loko a ku a nga ha voni sweswiwani se leswi na mi mhana n'wana ni nga tivi ku loko se a ku a nga ha swi voni swi komba ku tisira n'wana wa mi ri da hi leri lunghinika a na ha swi twisisi phela. Na ku kumbexani na vo va xibedhlele a va vuli ku kahlekahle xiphiqo xi le kwihi hikokwalaho ka yini yi tshama mi ya rini ro hetsela ve ri mi ya rini futhi hi wa mune wa vhiki leri taka ni ya kona wa mune hi ti 19. Okay ku ta ku ri ti 19 swona ni ngo ti vulavula ya ku ta ku ri ti 19 mi ya kwihi ve ri mi ya kona mi ya kwihi la ni tlhelela kwale exibedhlele xa Polokwane le xa Pietersburg la okay mi ya vona dokodela mani dokodela lamaya loko n'wana a famba ro sungula ni vula ku a ni ri n'wina mi byeriwa ku mi ya hi ti 19 loko mi byeriwa ku mi ya hi ti 19 a va ku va mi vekele ku mi ya vonana na dokodela mani a va ni byelangi dokodela loyiwani loko mi fika le madokodela lama mi va mi kha mi ma vona ma swi kota ku swi twisisa ku kumbe ma fika mi swi vona ku okay namuntlha mi pfuna hi dokodela Mathebula okay mativa ni ndleleni yini hi ta va hi kha hi lavisisa hi ya mahlweni mina hi ti 19 ta toleto a ni ta tsakela ku ni hlangana na n'wina kwala Polokwane a Pietersburg Hospital hi kota ku vona ku kahlekahle xiphiqo i yini kumbe n'wina ni mi twa va n'wana va kwini va kona kumbexani kambe loko mi famba hi ambulance vo ve nge a va pfumeleriwi and a swi koteki na vo va nga ya hi ku a ni laha swi lava mi vutisa tanihi hi vana van'wana ku kahlekahle ku le ku ndlekeni ka yini loko mi ka mi n'wi chela murhi lowu mi la ku fikelela yini a swi koteki ku mi vutisa ma ri na vona
ni ta zama ku hi famba hi ri va hini na yena hi ri two hi ri vatswari na yen'wana. Fambani mi vulavula na muhumelerisa mi nyika nomboro ya mehe ivi kumbexana hi ta hlangana kwala xibedhlele loko se mi fikile hi ta kota ku twa ka lava ma mi pfunaka ku voho va lava ku fikelela yini hi ku na xiviko lexi xi kombaka ku a mi fanele se n'wana ku xiteji lexi xi hundzini xi ya fika ka xiteji lexi mi nga ta kota ku mi kota ku swi vona se ku na ku cinca phela mina loko ni twa ku lowini ro se swi tshamisekile n'wana se ti huwela kahle ka ha ri na xiphiqo. A ku cinci na nchumu tihluriwa ri kha ri famba ri kha ri ya mahlweni. Ku ve lava va mbanga cona ke va kwi hi ku a ne a va pfumerile phela lexi nga va tsutsumisa 100,000. Lexi nga va tsutsumisa 100,000 la ni fambaka hikwakwa ni ri na vona. Mara sweswiwani vona lava vangi va tona va ha ri ku tirheni ni loko xanisekeni na n'wana. Ku tirha hi xiphiqo xa vatirhi kambe va mi pfuna njhani? A va ni pfuni hi nchumu. A va mi pfuni hi nchumu. Hambi ku tshunela kusuhana na mina a va ha tshuneli total. Okay. Kambe ma va tsundzuka nhloko ya xikolo ku a ku ri mani lava va nga twa ta 100,000 na va va famba ni? Na va tsundzuka. Okay. Xikolo kambe i xikolo Xihlovo primary school kwala ka Malamulele. Xihlovo primary school kwala ka Malamulele. Loko mhaka leyi humelela ku ri lembe ri? A ku 2021. 2021 14 June. Lava a va tikomba va khumbeka loko swi humelerile i mani na mani? I principal na vice principal. Principal mani? Principal Ngoveni. Principal Ngoveni na vice principal mani? Mabasa. Lava a ku hehliwa ku va nga va ri voho va nga ndla ku tihlo ri ze ri va seka a ku ri mani? Marima. Se va hi vunharhu ka voho vanhu valava va ha tingheni. A va ha tingheni. Ku na nkulukumba un'we hi nga vulavula na yena ha swona a ku mina ni swi tiva kahle ni tiyimiserile ku kun'wana na kun'wana ni nga nghena i kwihi? Vona papa lava hi vona a ku ri SGB a hi wisa tinhlamulo na principal ka vona ku hi kuma yini va kona na vona. Va kona kambe mani vona va lava va xirho xa SGB? Na vo i Mr Mabasa. I Mr Mabasa. Okay. No ya khensa swinene. Mi ze mi nga ringeta ku lava vayimeri ka timhaka leti? Ndzeni nga ringeta. Okay, kumbexani mi nga ni byeli swona la moyeni la hi ku na sweswo swa laveka kumbexani i mhaka yin'wana hi ta vutisa va ndyangu loko va ta mi pfuna njhani ka xiyimo lexi a ni no vula ku va lava khumbekaku va nga se yisa mavoko le mapotweni a ku ta ya ku ya langutiwa ku mapoto lama ma na yini ivi ku tshungurisiwa n'wana lowu ngopfungopfu loko va pfumerile a mi pfulini nandzu? A ni pfulini. Ivi ku ndleka yini hi yona case leyi? Sesi ni pfulini kwala ka Malamulele 2021 a yi zangi nga tengiwa loko kha ni yi landzelerisa vo tirha ku a yi kona yi fambini yi pulukwani case ya vo n'wina. Sesi loko ni landzelerisa ro hetisela sesi mavhiki lama nga hela va byeli ku mistress se va n'wi khomile hi ta ku vitana khoto se loko mistress a mi n'wi khomangi ku mistress u kona wa ha ri ko xikolweni. Vanhu lava va ku vulavula na vona ma va tiva? Na va tiva. Okay. Kun'wana na kun'wana laha mi vulavulaka kona tiyisisani ku loko munhu a mi byela leswi mi languta ku i mani loko munhu a mi byela leswi mi languta ku i mani swi ta mi pfuna ku ya emahlweni. Ene xin'wana lexi mi fanele ku mi lwela xona mi nga lweli ku mistress a khomiwa ni lwelani ku mistress a ya mahlweni a tirha ku ndlela ku loko a kha ya mahlweni a tirha loko ku tshika ku va na swikoxo ku ta koxiwa ku vana n'wana loyi a kota ku kuma mpfuneto. Enkomo sesi wa mina i mani hi twa ku va ndzawulo va ta nghenelela va ku yini mara n'wina kuma nomboro ka muhumelerisi hi nga ha ri moyeni ya mehe ivi loko mi ta na baha n'wana hi wa mune a hi ta vona ku loko mi ri tilayinini na mina ni tshunela ta kota ku vona ku kahle xiphiqo i yini. Enkomo sesi wa mina Khensa. Hileswaku ni le ku ti vutiseni ku loko a vo lowu lembe leriya swi humelerisa sweswiya ivi ku lava va nga nyika swi bumabumela swa ku ta laveka 100,000 ku lunghisa tihlo leriya ivi ku pfulapfuriwa tiakhawunti ku hlengiwa ivi ku vona vanhu lava khumbekaka va endla tiloni a va ta no heta ku hakela loni ya ku herile na n'wana a tshungulekile holo swi herile swi leswi. Se mara sweswo swi swa ha ya mahlweni swi tsatsamuka hi mhaka ku un'wana i languta ya hala un'wana i languta ya na ku principal loko mi ze mi va mi tinghenini phela mi kona ka mhaka yaleyo hambi mo jika mi hala se mi le ndzeni hi ku mi tinghenini mi pfunete njhani n'wena hi ku n'wi yisa ka dokodela se a va mi lava ku n'wi yisa ka dokodela loko ku ri tubobo loko se ku ri 100,000 ma ha tingheni a hi swona hi laha mi fanele mi nghenile kona hinkwenu ha vunharhu ka n'wena
se vonani se xiyimo xi fike kwihi 0860002543 a hi tweneni ku un'wana i ri yini i nhlakani mi amukeleli ka Munghana Lonene hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM i nhleka a ni na munhu la a ni na munhu a ni twa nga ri ni na munhu kambe a va ntiselanga munhu kambe hi yeleyo va ka hina minxeri mhaka leyi a hi lava ku hi languta ku ya emahlweni ku na swin'wana hi nge swi tsutsumi loko swi endleka swi endlekini hileswaku ku na xiyimo xin'wana hi nge xi cinci loko mi kha mi languta a ni vuli ku mudyondzisi va fanele va hakerisiwa kumbe va nga hakerisiwa a ni vuli swona sweswo mehe kambe no vula ku loko mo teka vutihlamuleri heyi mina ni ndle xihoxo laha se xiyimo hi lexiwani loko xiyimo xi te tani xo vula ntsena ku mina ni ta hetelela ni ndlisa leswi na ndlisa na leswi na leswi a swi ta va kumbexani swi nga fikangi xiyimo la kambe leswi a sa ku hi ta teka tinhloko hi ti hoxa ndi hi nga sava hi ku swi ta hundza a swi hundi swilo ma swi vona a swi hundi loko a hi lo teka xiboho xolexo na mi byela ku a hi ta va hi kha hi vulavula tin'wana sweswiwani hi vulavula sweswi swi tshamiseke hi tlhelo rin'wana kambe hambiswiritano i 0860002543 nakona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hina hi rito eka lava ri pfumalaka Afrika wa vulavula ni lava ku hetisela hi n'wina kambe mi nga se nghena ka mhaka leyi mi nghena ka yona ni kombela ku mi vutisa ma swi tiva ku madayizi ya wina loko swi te yini loko munhu a tlanga madazi loko va ku 6 swo boha ku nga 6 loko yi nga humangi 6 mi nge wini kwalaha mi tirhaku kona kwalano mi adi hi ku favor munhu a swi saseki ka tiqambi munhu a karhi a swi tiva ku swilo leswi a nga swi chaya risimu ra yena a ri twali a ro va nchumu mara a jika ku mina ni lava award mina ene wa swi twa hambiloko ku yiwa ka nongonoko wa lava va nga ta nghena after n'wina wo langa ku za ku hela lembe ku va na risimu ra yena ra hi one nga langiwi mara munhu i ri ni lava award tana na leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula eAfrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM ntirho ku nga ri khale ta va hi kha hi bula na mutivi wa nawu hi bula hi languta ka timhaka leti nga le ku endlekeni a khotela henhla ya Pietermaritzburg hi twa kahle kahle khale ka president sweswi va fike kwihi va lava yini ku endleka yini kumbexani matimu ya ri yini ka timhaka totoleto hi ndlela yo yeleyo tin'wana ta timhaka leti kumbexani hi nga tsakela ku twa n'wangulo wa n'we eka tona loko hi kha hi bula nhlekani lowu ka nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela ku lo sala timinete timbirhi ku va hi fika tani un'wana i ri ni khenseli tolo a ni kha ni yingisela ni kume ku pfuneka eka timhaka leti ta GEPF a ya khensa swinene leswi swa mapoto ayi ka ku le ku kaka yini mapoto un'wana mi yingiseri hi loyi nhlekani papa Mpfukile. hi pfukile njhani papa mina Mpfukile xitala vito mina ni ta la ku vulavula hi leya n'wana leyi ya ku vaviseka tihlo n'wana a tshunguriwe va tikhomitini vanhu ku ri va ta va pfumela ku ri va ta nghenelela se loko va ku 100,000 na a ku endliwa akhawunti yo karhi kusuka xikolweni na lava hinkwavo va faneleke ku va n'wi pfuna n'wana a vaviseka a tshunguriwe i khale ngopfu 2021 mani a kha twa ku vava no a ku endliwa akhawunti a na ku hundzisa yeleyo na mito ba n'wana a tshunguriwe ende a sweswi a la tshunguriwa hi ra Yesu ne a tshunguriwa akhawunti ya xikolo a kumisa timali xikolweni loko vo hi ra Yesu vula yini a kongeleli sweswi a kumi mali ka mapotweni a yena na ngosa sweswi mi nga vula mufambisi mi ku ri loko ku ri ka ku endliwa akhawunti mali yaleyo 100,000 a ko va mali yo tala ne loko ku kumbeliwa mali a ni nga lunghisiwile imagine ku pfuniwa kunene hi xilinyana lexi tihlo ri vavisaka swona mara n'wana a tshunguriwa malembe lomo tala kati vumunhu byi ye kwihi na ku twelana swi hi kwihi na na ku loko vanhu va ndle xihoxo a va pfumeli hi ndle xihoxo ivi ku langiwa tindlela ivi ku n'wana a kuma ku tshunguriwa swi hela masimu ntiyiso hi mhaka swo na lava vo famba va kombela mani ku ri hi na problem ya so kumbe ku yiwa kwale ka tiloni ha lomba mali tsanana ku a bo endla 2000 sweswi mi nga vula a yi ta va heli khale hi rivala na n'wana a ri se le ku tweni ka ku vava
ntiyiso a yi pinka ku vava lero ni pinka ku na mina no cancer no sungula ku nghena ya cancer no sungula ku nghena ku vava ngopfu ende ta meka sure ku ni hamba ni nghena ku na yin'wanyana leyi lavaka ku hi vulavula ngopfu hi yona ni xikela vito eka municipality ya ni lava ku sungula ta nghena masipala la ku nghena hi vulavula swin'wana leswi ni nge le ku swi voneni nemetwele papa ni khensele swinene a hi kumeni nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 1 na bonge n'wam'wanati maluleke ya bonge sweswo mi yingisela mungilonene fm nghenini kha nangona ko afrika wa vulavula kambe ke a hi sunguleni hi languta leyi ya holobye wa timhaka ta vululami na nhluvukiso wa vumbiwa kahle ku endleka yini la kuli na Mashego hi bule na vona hi twa ku va ri yini kambe ke Brian Gatsheni Ndlovu zidle khaya ule a University of Limpopo van'wana va ku University of the North malembe ndzhaku se yi hetelele yi va University of Limpopo ivi University of Limpopo leyi hi laha yi nge le ku tlangeleni malembe ya 69 5 ndlela la 65 65 hi laha ku huma ku na professor wa hina professor HWE Tsangwisi onge timoya wona unga etlela hi ku rhula ku ya mahlweni ndlela yaleyo kambe ke a hi tweneni good enough Mashego i mhleri wa hina wa tipolitiki lava hi nge le ku buleni na vona nhlekani lowu hi lava ku vulavula hi tilanguta timhaka teto ta holobye wa timhaka ta vululami na nhluvukiso wa vumbiwa tlhelo khale ka meyara wa masipala wa Polokwane hi vo hi bulaka na vona nhlekani lowuwani Mashego hi twa ku va ri yini Mashego nhlekani enhlakani brapet na vayingiseri va Munghana Lonene minjhani hi pfukile hi ngo vona hayi na mina pfukile a ni tivi Mashego ku Xitsonga xa n'wina xa mi pfumelela ku mi swi tiva ku na leswi venge i xikumakumani na kumakumani ya hi leswo xikumakumani hi lexi xi tikomba ku xi kha xi landzelela holobye la holobye a hi khale ngopfu va mahungwini hi timhaka ta VBS leti ni lavaka ku kumbexani hi nga sungula hi koho mina na n'wina sweswiwani ku le ku teni na timhaka ta ku ongeti va kombetiwa hi tintiho ku hayi va vele ku pfaleni ku nga kumeki vuxokoxoko lebyi byi lavekaka hi NPA mayelana na ku tengisiwa vanhu lava khumbekaka ka state capture report kambe ke a hi sungulile ka leswa timhaka ta VBS ku endleka yini kahle la brapet loko munhu a nghena le ka mfumo kumbe u ta va meyara swa ku sungula leswi u faneleke ku swi tiva i leswi va ku na Public Finance Management Act xa vumbirhi i Municipal Finances Management Act u tiva ku ri timali ta masipala ti fambisiwa njhani ku ri kule kwini laha nga ti fambisaka koho nga ti investaka koho kule kwini laha u nga ti kotiki ku investa koho munhu wa ku fana na minister Thembi Nkadimeng i munhu ku ri u hlarile ngopfu handle ri u sungula u tirhe ka communication ya tatana Selemoloti nkarhi leyi a ri holobye wa Limpopo so leswi swa ku fambisa swilo swa le swa mfumo i swilo swa ku ri swi tiva kahle nako ku na swin'wanyana swa ku ri loko Pat Kalanga a lava ku pfula mashonisa bank ya yena va ta ku byela ku ri ku laveka u tsarisa na National Credit Regulator leswaku ta financial services provider ta va FSP ta swi kota ku ri vanhu va nga swi kota ku lomba mali u ta teka interest kwalaho loko u nga na yo u loan shark a swi vula leswaku bangi vanhu va nga swi koti ku va ta lomba mali so leswi endlekaka kwala swi ti komba ku ri swi endlekile mhaka ya VBS i mhaka ku ri loko u languta timasipala ta ku ri a ti fake mali ka VBS i timasipala ta ku ri ti khome timeyara ta African National Congress a ni tivi masipala n'wanyana ku ri kumbe u khomiwe hi DA kumbe mani ku ri fake mali kwaleyo leswi ku byelaka leswaku mhaka leya VBS a yi tiva ngopfu laha ka ANC i nkarhi leyi ya ku ri ku na bangi va ku VBS u nga teka mali u yi faka le ka VBS loko u yi chelele ka VBS swi ta mi pfuna n'we va ku ri mi rhangela ka municipality leyi ku ri mi ta kuma ti-interest kumbe mi ta dya ti-interest kumbe ku ta endleka leswi endlekeke laha ka minister swa ku ri munhu loyi a swi kotaka ku kuma mali leyi a ta nyika mun'wanyana mali 500 and something thousand bese u kuma leswaku minister u va na coffee shop ya le Sandton so leswi swi vulavulaka kwalaho i mhaka ku ri swa ku tala leswi minister a swi vulavulaka a yi ntiyiso wa swi tiva kahle ku ri ku endleke yini kwalaho ku ri Gundo a hi yo financial services provider a hi yo National Credit Regulator leswi kombaka ku ri loko u hlarile loko u kume ti-loan timbirhi ti-bond tanti timbirhi u ta tiva kahle ku tikuma le kwini a ti kumile ka munhu wa ku ri u facilitator ti-loan
ta mfumo a ti faka a ti chela ka VBS endzhaku kwalaho ta kuma benefit la ka mhaka yeleyo. se okay loko ku ve va hetelela va kaneta sweswo leswi a hi nyikeni xitori lexi va xi nyikaka ka munhu loyi kumbexana swi twaka ro sungula xitori lexi va xi nyikaka veri vo va kume loan a swi khumbana helo na VBS n'wina loko mi swi hlamusela mi ri yini? Mendere loan i nyikiwa ntsena i vanhu lava ku ri i ti-financial services provider va tsarisile ku ri vo i ti-financial services provider va ku ri va tsarisa na national credit regulator va na certification na national credit regulator leswaku u nga swi kota ku nyiketa vanhu mali i laha u kumaka koho loan loko u lava loan kahle ku endla swilo swa ku ri swi le rivaleni. So leswi swa vugundo loko u hlava u tisa ku gundo leyi i middleman munhu a ku facilitator a tirha ku facilitator timali ta timasipala ku ri ti nghenele ka VBS. So swivutiso swikulu ku ri gundo leyi loko a ri facilitator a ri middleman u nyikiwe mali permission ku ri a ta nyika vanhu mali na ku ri loko u nyika mali ka meyara wa ku ri u tiva kahle Public Finance Management Act, Municipal Finances Management Act wa ku ri khale ri le ka mfumo a nga sunguli sweswi swi ti vutisa ku ri na meyara loyi na ye kambe a nga swi tivi yini ku ri swilo fambisiwa njhani na. So i laha ku taka maka ku ri swi ti komba ku ri minister ku na leswi a swi tivaka i mali leyi na ku ri mali leyi ku nghenela ka xikhwama xa yena kumbe yi nghenela xikhwama xa yena se endzhaku kwalaho ku tekiwa mali ya masipala 300 million i fambisiwa le ka VBS. So i leswi ni vulaka ku ri ku laveka u va accredited before u nga lomba mali minister u swi tiva kahle leswo i munhu a ku ri hlarile munhu a ku ri dyondzile. Ni ku 300 million Mashego evi munhu a lombiwa 500,000 na ko mali ya timiliyoni andiri i laveka ya ka service delivery phela mali le ka masipala i mali ya ku ri fanele ya tirha hayi ku ri mali ri fanele ya invest yo ta teka ti-interest i fanele yi tirha leswi ku byelaka ku ri i nkarhi leyi mali leyi ri le ka VBS ku na ntirho wun'wana ku ri a wu nga endleki ka masipala ku ri a fanele endliwa yona mali leyi so munhu a ku nyika 500,000 yi vonakala yi ri tsongo mara a yi ri tsongo loko yi huma ka munhu a ku ri a yo bank loko yi huma bankeni i tsongo ngopfu. Mi ta tiva ta Mashego ni le ku ri hleketeni ku loko vo lava ti-insurance na vona loko va tsarisa vanhu a hi nge commission va ku 10% ya 300 million phela commission ya 300 million loko va ku ri 10% i 30 million se loko ku ri ku 30 million swi vula ku susa 500,000 a nchumu. So na swi vonakala swi nga ri nchumu mara munhu loyi kumeke interest ka mali leyi ku ve ye gundo loko hlaya kahle a ni ri sweswi ku na ti-charges le ku na ti-charges leti u fanele a vulavula hi toho ye u kume commission ya yena leyi swi ti komba ku ri a yi yo commission mara i swin'wanyana swa ku ri minister a nga yi byeli vhiki leri hundzeke u vule tiawara 4 tiawara hinkwato mara a nga byelanga vanhu ku ri kahle mali leyi ya njhani na ko loko me ni fambe ka gundo a ni nyike 500,000 swi ti komba ku ri ku na ku ri gundo ku fanele a nyike van'wanyana ti-loan loko u kuma ku ri gundo u nyike ntsena vanhu va ku ri va teke mali va yi chelele ka VBS so swi ti komba ku ri ku na swin'wanyana leswi nga fambeki kahle laveka a nyike pet khala nga nyike na Mashego ti-loan leswi tiva ku ri gundo i va ti-loan yi khomeni kwalani hundza hela hi ku na lava ku ya mahlweni mhaka leyi endzhaku ka leswi andlala mavonelo ya wena u chuchekile Afrika wa vulavula sweswo mingiselo munghana lona FM hleri good enough Mashego hi bohengele ku buleni na vona hi ndlela Mashego ni lava ku hi va hi heta leyi ya VBS hi nga se ya ka leyi ya state capture vengi na yo va kombeteriwaka hi tintiho minister loko sungula ku huma mahungwini EFF yi twaka leyi ba huwa hi swoho kambe yi miyela ivi mi yingisela vanhu vo fana na va DA na vanhu vo tsutsumela tikhoto na yini ku twala ka vo ku vulavula ka vo ku twale ngopfu ku nga va ku ri timhaka ta ku se hi le ka GNU se hi le ndhawu yin'we kumbe n'wina mi le ku voneni swin'wana tanihi vahleri. Ya andiri ku na swivulavula swin'wanyana swa xilungu va ku loko munhu a yime a le handle kwa ndlu kuma leswaku swo ti rhumela la ndlwini ya wena swi ta pfuna ku ri muteka u mu faka la ndlwini mu chela la ndlwini ku ri a nge swi koti ku ti rhuma la ndlwini loko a ri n'wana wa koho kwalaho
so va fana na vo DA sweswi a va vulavuli swa ku tala mara mi twile make Britenberg leki leri hundzeke nkarhi loyi minister le parliament ku ri a na swivutiso swa ku tala ngopfu n'hweti leyi hundzeke before mhaka leyi ya VBS mhaka leyi ya NPA ya ti-5 ta Zondo yi sungule hi July August ku ri a ku na complain ka ti-investigators leta ta vo Batoyi ta NPA especially lava unit leyi ku ri endliwile ku ri investigator ku ri a va swi koti ku accessa ti-file leti khomiweke hi Department of Justice ta ku investigate kahle mhaka ya VBA mhaka ya state capture and nkarhi walowo loko ku sungula ku vulavuriwa hi mhaka ya minister ku ri swi tikomba ku ri minister yi obstruction ka mhaka leyi ku ri hambi ri vhiki leri hundzeke ku vulavule ku ri yena a nga na authority ya ku tala ngopfu mara loko u ri minister final word yi va la ka wehe hi wena u nga swi kotaka ku sayina ku ri leswi civilization kumbe njhani so swi sungule kwalaho ni vona ku ri swivutiso swa ku tala leswi endleke leswaku ta kumiwa mhaka ya VBS swi fanele swi sungule kwalaho i ku ri loko o hlaya affidavit leya ya Matodzi a ku humeleli vito ra minister kwale ka affidavit leyi mara so loko se ku na mhaka ku ri ku na ku withholda ti-file ta state capture i lava ni se va sunguleke ku tivutisa koho ku ri swi nga endla yini swilo yini minister wa ku ri u nghene sweswi ka Cyril Ramaphosa a nga lavi leswaku state capture swi endliwa so i laha u kumaka koho ku humelela mhaka ya VBS so leswi vanhu va ku tala va hlayaka swoho ka mhaka leyi ku ri swi tikomba ku ri minister a nga lavi ku ri vanhu va prosecutiwa i ku ri van'wana va tiva mhaka leyi ya VBS kumbe a va ku ya loko u vulavula u pfumela na yina yi ta humisa mhaka ya VBS kumbe njhani a ku na munhu loyi a tivaka ku ri ku endlekeni kwalaho so i laha u kumaka koho ku ri a ku ye a ri minister a nga na oversight leyikulu ngopfu mara ni tiyisi ku ri u na power minister ka Department of Justice u na power ka NPA hi mhaka leyi u twaka Britenberg a vutisa leri hundzeke na Trolip hi mhaka ya ku ri swa nkoka ku ri minister a resign a suka le a resign ka position leyi ku ri vanhu lava tirhaka sweswi le ka NPA va nga swi koti ku tirha kahle loko va tiva ku ri hey phela minister i munhu wa swi fana na mhaka leyi ya Jacques Levy na maphorisa hi nkarhi leyi ti-Scorpion va swi kota ku ri va nga va swi kota ku khoma Jacques Levy mhaka leyi ya sihlangu va mi xavele switshamo swin'wanyana swa size 9 kumbe mani ku ri endzhaku kwalaho i la voneke koho ku ri ku va na pressure ku ri ti-Scorpion ku laveka ti tirha na maphorisa i mhaka ku ri a va swi koti ku khoma Jacques Levy i mhaka ku ri a va nga swi koti ku tirha na maphorisa so sweswi swi endla ku ri loko minister a ri la ka swa ku fambisa ka justice NPA va nga swi koti ti-prosecutor vachuchisi ku tirha kahle mhaka leyi that's why mara sweswi twa DA yi nga vulavurisa ku tala ngopfu hi mhaka ku ri va le parlamenteni vo Greens Britenberg va swi kota ku vo Trolip mara ti-minister leti nge swi koti ku ri va tshama na yile ka executive facility Ramaphosa se mi vona ongeti xi ta hela xitori lexi va nga ku nga vangi na nchumu kumbe a ka ha ri na ndlela yo huma la ka holobye lexi xiyimo xi ta va tikela swinene holobye u vulavule swin'wanyana swa ku ri a swi twakali kahle ku ri u ta byeriwa hi ANC ku ri a fambi kumbe a fanele a kume mbilu ya mehe i ni byela leswaku ni endla 1 2 3 leswaku vanhu Afrika-Dzonga va tiva ku ri ANC ya sweswi yi le ku ri le ka rinyuwala ANC ya khale ku ri a yi na vanhu kambe xiyimo lexi xo sungula kumbe xa yelana nyana na lexi xa va dokodela Zwelini Mkhize a swi sunguli swi tele ngopfu swa fana na swa dokodela Mkhize swa COVID swi fana na va ku tala ngopfu loko o languta le ndzhaku ku ve na n'wanyana a va ku u lovile minister wa koho a dume ngopfu a huma le Eastern Cape le ku na nkarhi wun'wanyana a famba na hakeri wa yena sangoma ya ku spiritual yinini wa yena so a swi sunguli mhaka ku ri loko o languta la ka ANC leswi swa ku na accountability nga swi kumi timitsu ta ANC a va na leswaku no me ni ta famba loko ku kumiwa ku ri ni leswi so swa fana na swa Mkhize and loko Mkhize a huma leyi huma kwate ngopfu so na sweswi minister u ri ANC ta n'wi byela loko president Cyril Ramaphosa n'wi byela swa ku ri a nga swi lavi u ta huma u ta kwata ngopfu leswi nge pfuni so
u ta kuma nkarhi wun'wana president swi ta laveka endla ti-reshuffle ku swi nga vonakali ku ri wu humisa munhu wun'we mara sweswi swi fana ngopfu a ku na munhu wa ANC loyi ni mi tivaka mina ku ri ku vulavuriwa ku ri endle swilo swa ku biha advocate nomenda famba hinkwavo ku laveka ku va na process ku va na media ku va na ku nga pfumeli ku va na swilo swin'wanyana before munhu loyi president a ta swi kota ku mi hlongola ka position leyi a ri ka yona. kahle loko se xiyimo xi te tani hi ndlisa ku yini Mashego ku ri na mhani luya wa muteki wa mahungu very Polly van Wyk ai no leswaku loko za kuma xilo a nga tlheli a nga tlheli yeah i bulldog. Good enough Mashego ya cancel swinene ai ku va hi kote ku va hi twa tlhelo rorolero ra timhaka hi ta bula man'wani masiku ku ya amahlweni khensini nkarhi wan'wana. Inkom good enough Mashego mhleri wa hina lava kha hi bula na vona leswaku loko u zitwa va ku laha handle la ku na movha yi nga paka va ku lwanga ndzeni ka yona i muteki wa mahungu hayi hina muteki wa mahungu Polly van Wyk u vutisa ku kahle loko a za fika i vone yi kama hi ku tumingiselo me a hi buleni yona na mtiva n'we ni khome vanhu vo landzelela timhaka laha ku endleka yini ku xiyimo xi te tani 0860 002 543 hi la ku tatwa n'we mi landzelaka timhaka ta tipolitiki mi anamisa miehleketo hi twa ku loko mi dzika ka mhaka leyi mi ri yini yona vumundzuku bya holobye byi ri yini ku swi te tani mi nga va vondzokeli holobye va ri ku nga ri khale va nga cata se n'we se mi le ku sunguleni ku va vondzokela mi va hundzusa timhaka ta a hi ku tumingiselo munghana London FM 0860 002 543 hi ndlela yele a hi ku tumingiseri un'wana mingiseri hi loyi i nhlekani a hi ku tumingiselo munghana London FM a ni ku ni lava ku hundzela ka ku twa tlhelo ra wena se muhumelerisi ri a hi sunguleni hi vhe hi vulavula na mutivi wa nawu hi vhe hi tipfala hinkwato loko se hi vuye hi ku hi nga ta vulavula ku ya mahlweni se ni amukela advocate dokodela ntukulu tsietsi Ramathekisa mina loko mo ni khumba swi tiveni ku ni na vayimeri va nawu la tlhelo la advocate nhlekani Aye malume minjani? Epfukile minjani na? Na epfukile na tshemba na vayingiseri va pfukile. No ayi va pfukile swinene advocate ayi sunguleni la a Pietermaritzburg a ku ri na ntshamo namuntlha ntshamo lowuwani wu tikomba wa khumba khale ka president hi pfuneni ku twisisa mhaka le kantswa ku ya mahlweni ku endleka yini? Leswi swi nga swi vona mi ta tsundzuka ku khale ka president va vuye va yisa xikombelo a court ku va sungula ku tenga nandzu lowu kambe ti-case letiwani ti nga endla ku nandzu lowu nga tengiwi wu va wu yimile kumbe wu hundziseriwa mahlweni ku fikela letin'wana letitsongo ku tekiwa swiboho eka tona wu ta hela nandzu lowu advocate lowuwani ntivi sweswiwani wu teke malembe yo hlaya swinene ku wu ta hela leswi un'wana na un'wana a ti vutisaka xiswona mi ta tsundzuka ku xin'wana xa nkoka laha i ku va u kha u ya mahlweni wu tikomba nga ku wu nge heli mi tsundzuka ku na vanhu lava fanele va nyika vumbhoni van'wani va kona va le ku loveni van'wani va le ku kuleni va luza timemori ku nga fika na nkarhi lowu kumbexana loko ko tlhe ku va na malembe man'wani futi makamata mi kuma ku kumbexana nkulukumba Zuma va kurile kumbe va khalabye hi ndlela leyi va nge he koti ku twisisa ku trial yi famba njhani mi kuma ku kumbexana nandzu lowu a wa ha yi mahlweni hi ndlela yaleyo kumbe xikwembu xi swi sivela leswi va ngo God forbid kumbe hi ku na vona se na malembe ya le henhla mi nga kuma ku hi munhu loyi va ti vabyelaku kumbe xikwembu xi va teka hi ndlela yaleyo wu nga ha tengiwangi i swilo leswi hi fanele hi swi langutisa ku swi nga humelela ka nandzu lowu xin'wana na xin'wana xi nga humelela se lava vehliwaku na vona ke Thales va ri yini ku xiyimo xi titani ni vona nga ku na vona va le ku tlangeni ka game yin'we na nkulukumba Zuma loko ri ku a ku nga ri swona kumbexana a va ta va endle leswi va hi swi vitanaka ku i application ya separation of trials ku ri va tengisiwa
nandzu wa vona a tlhelo wu hatlisa wu hela hi mhaka ya ku va swi vona ku lowu wa tatana Zuma nga ku a wu nge heli sweswi kumbe a wu nge ngheni khoto sweswi se nga ku na vona va le ka swoho ku va swi tiva ku swi nga endleka loko a hi nge ni nyika xikombiso loko ko va ku nga ha ri na timbhoni state xi nga ha ri na timbhoni xi sala na tidokumente leti ku hava munhu loyi a nga ta ta a ra nyika vumbhoni ya khoto kumbe a ti vulavulela tidokumente letiya swi nga endleka nandzu lowu mi kuma ku swa tika swinene ku ya mahlweni advocate ni khesile nkarhi wa n'wina a na ha swi tivi nuni ku yini kambe na khesile swinene nkarhi wa n'wina a hi voneni ku chess leyi yi tlanga yi ya mahlweni ku fika kwihi ku dya ku hengeta na mina ni khensile swinene malumpeti na vayingiseri va Munghana Lonene mina musi mi ta ni fonela loko mi heta tinambara ta mina na tona advocate bye na vona sevela ka yin'wana hey ya kule ku tikeni se ya mahungu ya misava loko hi ya mahungu ya misava a hi buleni teto timbirhi timhaka leti khumbaka holobye hi tlhelo ra tifayili ta NPA na timhaka ta swihehlo swa loan ya VBS kumbe ya gundo leyi venge yi na vudyelwane na VBS hi tlhe hi bula na hi timhaka leti ta khale ka president leti hi le ka nomboro ya leyi ya ntolovelo ya 0860 002543 kambe sweswi a hi kumeni mahungu ya misava na Bongi N'wamn'wanati Marileke ya Bongi rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi Rishile Botpet muhaxi wa hina lonene wa ku tshembeka ni rhandza ku tala ku mkhensa la moyeni wa lo wa Munghana Lonene ni mitwili Botpet mi khambulavula na mhani luya wa n'wana loyi a nga limala hey muhaxi wa hina ti-question mi vutisa unga ku mi CID a ni swi tivi ku aka ntirho wa vuhaxi mi nghenisile ku yini loko a moya mi ya pfuna a xiphoriseni muhaxi wa mina kumbe xani swilo swi ta famba ku olova ma tiva mi ba question to question ene na vona va kha va mi hlamula answer to answer ni ba mandla ni vuyelela Botpet tirhisani sweswo tirhela rixaka boti wa mina hi mi tshembile ha mi rhandza mi nga hi tshiki na hina siku rin'wana hi ta tsakekela ku pfuniwa hi n'wina Botpet i Bishop Hassan Hlungwani kusuka entlhaveni ka Nkavele. Hey, inhlikani Botpet. Hey, no twali ya DA mana ANC. Se tisungule ku la ku n'wevana Botpet tingese ya kule. Tingese tsutsuma Botpet ta hayo khidzama ngese bwana na guested ready. Ka hayo vulwa Onomax ntsena Botpet ti ya ku n'wevanini ku ya ku tikini. JNU ita collapse cause JNU mina hi ku vona ka mina yi va yi ri DA na ANC. Niswo tin'wana tiphati ko va ti supporting mara loko se DA yi ku yi ta huma se swi vula ku yi la ku controla ANC once Ramaphosa a tsandzeka ku swi endla swi vula ku DA yi controla mani ANC yi rula ANC ivi Ramaphosa a swi endla DA yi huma JNU yi ferini se swi vula ku mihleketo leyi a va tshame va yi planini hinkwayo ka yona yi ta va yi ferini Botpet ya ku n'wevanini a mi ri na AK la ka Ndindani Botpet AK na khensa swinene kusuka ka Ndindani na tlhelo roro lero ra mhaka ni khensile mingisero me ku wo sungula la vulavula ku timhaka ta ku question to question answer to answer hi tele ku korokela n'wina la hi sweswo ntsena hi nga tala swo hi ndlela leyi se i mhaka leyi hi nga ta va hi kha hi famba hi yona mina na wena ku va hi kota ku vona ku hi pfunana njhani mara leyi na khara mi vona makha mafoni a hi fonini hi kota ku tirhisa tinqingho teto hi bula hi tona ni le ku languteni ne leyi ya GNU a ni voni mina DA na ANC va fika va ku hayi hala n'wana kumbe DA yi ku ya huma hi ku ya hi leswi ni swi vonisaka swona ni kha ni landzelela swipolitikali leswi swa mehe hi ku DA a yi swi koti ku tirhisana na EFF DA a yi swi koti ku tirhisana na MK se loko ku ri ku a yi swi koti ku tirhisana na MK a yi swi koti ku tirhisana na EFF loko yi huma ku endleka MK na EFF na ANC va vota swin'we vutomi byi ya mahlweni se i swin'wana swa leswi kumbexana hi nga pfa hi swi langutana sweswo ku kumbexana ANC se yi swi vonini ku a ya ha ri ka xiyimo xona xa sweswo hi ndlela yaleyo kambe hi ku tumingisela wa mina ku angula ku yini 0860 002 543 un'wana hi loyi
both pet na Bochinzana holobye mali ya bivinikisana va nghenisini voko a va vulavuli ntiyiso ku ri vona a va tshembekangi swilo leswi va swi vulavulaka swa tikomba ku hatlisa va tekini mali ya benge liya va le ku tumbeleni ritiwi hi vona lava va khostaka nhlupheko wa Limpopo vanhu valava va fanele va va humesa koma mna Mathebula la Captain Park. Enhlikani Khalanga ni le ka vayingiseri va Afrika wa vulavula Palamende ya Rixaka leswi swi endlekaka ehenhla ka Holobye Simelana swi hi hlamarisi hi leswi swi nga se swi vo tala vo lo huma hi xivaraneleta hikuva anakeni mikwembu ya vanhu a yi fani van'wana i va phunyuka so kambe lexi a xi fanele xi endleka sweswi ehenhla ka vona holobye ku a va fanele va suka eka xivandla xa vona xa tanihi vuholobye va yimela etlhelo hambi papa ri kona hambi a ri kona va ta va nga ha basangi emahlweni ka tiko inkomu andlala mavonelo ya wena u chuchekile Afrika wa vulavula rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi 0860002543 khume mune timinete ntsena kahle ka se khume ntlhanu timinete ntsena ku bila wara ya khume nharhu a hi sunguleni hi loyi inhlakani wasi muyingiseri hawa na pfukile hi vona ma hi valava okay mun khomale ya minister na timhaka ta VBS na vugundo swi katsakatsaneni Minister Kadimeng Mohashi hi ku vona ka mina la ni nga tshama kona she has reached a point of no return politically. She's as good as gone. She's out. Ko timhaka ta ku ti-processes ti fanele ti landzeleliwa. Ni vonela loko va kha va hlamusela kumbe va ta ku tengisiwa cause it was an inquiry ka portfolio committee vhiki ri nga hundza. Va ringete ku leswi xinghezi xi ngo is to bring a straight face i tikomba engaku i tiva timhaka ta wena mara ti-question leti a ti kha ti ta hi ku hambanahambana ka tona a ti kumeka ti va veka akhoneni. Ni tshame ni khumba mhaka leyi ni ku loko munhu un'wana na un'wana a endla leswi va ngo i loan yi na paper trail Muhashi. Paper trail in the sense ya ku sweswi va ngo va yi kume loan ka Gondo Wealth Solutions laha swi komba ku va tlherisini kumbe va hakelini loan liya vumbhoni bya kona kumbe xana swi nga va swo ni tlula ku fana na mtlhana sweswi mara ni twa ku a byi si za va yisa vumbhoni byebyo ku kumeka byi ya voniwa ku a impela mali liya ni yi hakelini maphepha ma kona kumbe proof ya kona statement hi leswi a ni swi twangi sweswo kumbe xana ni se hlangana na swona ku fikela ka namuntlha na sweswi mati va ku na swin'wana loko ni la tata hala ka vukhongeri mina ni munhu wa ku khongela ka religion leyi va ngo i Christianity ku na kun'wana rito ra xikwembu ri chava xidyoho na leswi fanaka na swidyoho minister lava a va fanele va swi tivini a swi fanele swi tini subconsciously ka vona ku hey kambe ndhawu leyi ni fanela ku ya ni ya lomba mali aka yona swi endleka siku rin'wana ku va na ti-red flags a va fanele va ye aka ti-reputable financial institutions ni twini va kha va nyika ti-reason kumbe swivangelo swa ku i yini swi nga endla ku va tsandzeka kumeka va ya teka va kuma ti-loan ka ti-institutions letiya va nga ti-mention ka siku leriya mara sweswo hi ku ya hi mina a swi khomi mati hiswo swi nga endla ku hi fikelela laha va nga kona kumbe hi nga kona ene mani lava she won't be the last casualty ka timhaka ta corruption related matters ngopfungopfu ka vandla ra mina ni ri rhandza ku ri African National Congress va ta kumeka va humela mahlweni van'wana and then xikepe xi va tluta va tlutiwa va kumeka va va le eribuweni ra nambu ku va ta kumeka va ya tsutsuma va ya joyina halaya van'wana hi vona ku va kha va tsutsuma va ya joyina kona kumbe njhani swi ta va swi ri ka vona sweswo ene hi marito lama
a ni vuli hi timhaka ta ku ni tsakela loko varhangeri va mina va kumeka va kha totiwa hi ridaka leri va totiwaka hi rona no mara leswi swi komba ku renewal project ya hina yi ta va yi ri ku tirheni ku ya mahlweni mhaka ku a swi nge pfuni nchumu hi ku hi le ka renewal trajectory ka African National Congress mara swi kumeka swa ha ri hi ndlela yaleyo swi ri xiswona ka malembe ndzhaku kambe xivutiso ku ta va ku ri ku miri yini hi leswi ya muhleri va vulaku ku kama un'wana loko ri ka goji i nga yi mahlweni no cela leswi va nga le ku vulavuleni na swo nga ri hi swo swin'wana swa leswi nga le ku tiseni swivutiso swo tala ku tlula tinhlamulo ntiyiso no hi xise politician hi nga rivali ka sweswo mati van'watipolitiki va tala va fana na munhu loyi a nga kumeka a xerini a ndyangwini wo karhi loko o tekiwa munhu yaloye a yisiwa a hosini kumbe a ndhuneni a kumeka kha tengisiwa mi nga kuma a mi languta hinkwenu a matihlweni a kaneta ku i kumeka a xwelini eka ndyangu wo karhi so hi leswi van'watipolitiki va nga yi swona yes va kumeka va kha va ringeta ku ti khavhara ku tisirhelela hi tindlela hinkwato mara hi ku ya hi mina it's a shame hi mhaka ku a ni va tshembe swinene ngopfu hi un'wana wa varhangeri va xisati lava a ni va tshembe ngopfu laha ni nga tshama kona president Ramaphosa ni khanela ku huma ni nyizela van'wana siku rin'wana i vulavule timhaka leti muhaxa African National Congress is the suspect number 1 loko swi ya timhaka ta yini ta state capture why a vula leswiya i timhaka ta ku i ta sweswi hi swi vona ka swi kha swi humela rivaleni sweswi that's why no pfumela mina ku loko vanhu va kha va humela rivaleni impela renewal project leyi ngo hi lava ku hi renew African National Congress vanhu va kha va yi tshemba ku laya vanhu lavaya va tshembeka le ka timali ta tiko ra Afrika-Dzonga vanhu va ta kumeka va vuyisela ntshembo walowo ka African National Congress so hi leyi a ni la ta yi kombisa ku hayi mani lava a ni va tshembe ngopfu kahle she has disappointed me a ni va jaji a ve za va ya ka court of law mara I'm disappointed hi mhaka ku hi un'wana wa varhangeri lava mikhomisi wa tingana hi ku munhu ya lomba loan a ni na mina loko no swi tiva ku muyingiseri wa mina i right ni nga ya ni kona ku ni nyike 50,000 kwalano ni ta vuyisa no lava ku phecha laha swa munghana wa mina swa dlayisa complaint court va le court sweswi mhaka swa ku hayi no munghana wa mina a hi yeni ya lomba mali ka reputable financial institutions and then ku va na paper trail loko va ku lavisisa va swi kuma ku mpela munhu loyi i le ku hakeleni ka loni i le ku serviseni ka loni hi leswi hi fanele ku tirhisa swona hinkwenu me laha ni tirhaka kona na minavo loko ku humelela swin'wana va ta ni humesa quickly futhi a swi nge ze swi teka nkarhi hi mhaka ku na swi tiva ku nawu wu tirhisa ku yini so nawu a wu tirhi ka vanhu hinkwavo hi ku angarhela se hi leswi mi swi vonisa ku muhaxi ma ni byela van'wana va ta na mavonelo inkomo khenseli bota mina 0860002543 nakona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM 21 minute ntsena ku bela ora ya 10 ni byeleni ku nlase la dzika la ene na swi tiva ku loko ndzi fika ni ku la dzika a madlaya ku dzika a hi amkeleni n'wana mingiseri loyi hleka hleka ni khalanga mpfukeli epfukeli papa ingobona epfukeli vulavula na Nthanda Glenn inkomo papa ni munhu wa mingisela swinene loko ni nga rhandzi ku nghena so mara leyi ya minister leyi budget a yi ze yi lava rocket science kumbe munhu a va too analytic loko mi lo va twisisa kahle minister leswi a va swi hlamurisa swona kumbe leswi a va swi endla ene a ni taka a na ha fiketanga hambi last week or the other week loko va nga va vutisiwa I mean hi committee leya ya parliament a mi swi twa ku swi va swi hlamulaka a swi twani a swi bona munhu wo fana na minister a hi munhu loyi a fanele a byeriwa ku business leyi fanele yi regulator swikweleti yi fanele yi va yi ka NCR a byi swi la khandlela sweswo so loko ri ku minister ku ri munhu loyi a nga swi tivi se hi questiona integrity ya vona ku ri i minister wa njhani ku tsandzeka ku sindza basic information loko ri a va ri ka mfumo for a long period i va riska mali yo tala so aka swo fana na sweswo ivi mi tlhela mi langutisa loko va ku va va pick up late ku ri vanhu lava a va le ka NCR i basic information leyi a fanele va yi pick up from the scratch and mali ya kona yo lombiwa vona ntsena na ke i vanhu vangani lava fanele va nga lombiwa ka that na ku mali ya xitalo yo tani mi lomba mi nga lavisisanga ku la mi lomba ku kona ku ndlise ku regulated come on budget that's why kuma ku lo mo cheka hambi ku ri pongo leri va ri ndlaka ro kombisa swinene ku na lexi va xi tivaka why va nga tshami tlhela a ni vana va vulavuleri se va timiyele va miyela va tshamele kule va afford va ta tiloyara ti va vulavulela
se leswi leswi kombisa swin'wana ku minister va tiva something aka leswiwani ma twisisa ene va na pongo swinene ma twisisa ni rhandze i va ri muyingiselana nghena a ku va le ndzeni ka goji mara vo nyenya ku ri cela vona vinyi which raises a lot of question aka vona ku hi na minister wa njhani lawa ma twisisa and again va ku twanani loko va ku I ku undermine hina rixaka loko va ku vona va nge swi koti ku suka va ta susiwa hi ANC a va tlachangi ANC va tlache hi xibalo xa mina na n'wina masiku hi hina hi va hakela ku sala a hi ANC ANC yi lo va deployer based on the fact that yona yi nga na power ya va deploy kumbe ni president ma power nda sweswo mara who's paying the salary hi I don't look at ana ka tsongo lo mo ilanga kahle loko me vona kumbe advisors ta vona ta vena va byela uta mister loko swi ndleka mto ematlhelo ni ze mi kota ku this thing is kota ku va yena ku va ku ani yes hi toloverile ku vanhu va ANC as a whole I would say 10 I mean out of 10 8 out of 10 I vona lava pfumela ku va ndle milandzu ku va ri ka ANC I'm sorry an politician ni le ka party ya nchumu ingaku gunda nandzu a swo va nchumu ka vona swi va nandzu loko swi va swi humelela vanene no tsaka hi ku miri a mi ri ANC hinkwayo mi ri van'wana hikuva ni mi lulami ya hiko loko mi ku hinkwayo swi ta hi no I nge vuli ku hinkwavo ko va ni to vula ku it's a practice aka to karta ANC ku loko munhu andle nandzu is very difficult a huma a rivaleni ako no endle I fane a ceriwa ku va na swivulavula hiko munhu a ta ze a ku ivi se mi tlhe mi vula mi ku mi tlhe mi vuya mi ku no I swa tipolitiki leswiwa I political ploy swi ku chakala ene swi mi tolovela matuta swa mi kuma ku lomu mo cheka na vona va yi vona blanda leyi va nga ku yi endleni ku ri I mean this is not right mara va le ku ringeteni by all means ku va vulavula va pfala masayiti and leswi va swi twarisa swona swa nyumisa as I said swi questiona integrity ya vona ku hi na minister wa njhani wo tsandza ku understand basic information mantisi ya kota ku twisa ku I lomba mali ka vanhu lava I nga ri ku sure ku va register I mean how possible is that swi vula yini ka hina swi vula kahle va ku ya me answer ta vona to hi undermine as a tiko it's really an insult ne ka bona loko va ka va twisa ku va claima ku exidyondzeki va dyondzile va tlharihile I insult aka vona loko a va yi langutisa advice ta vona to va byela ku leswi ni swi lamunaka swa mi insult minister a swi laveki aka vanhu va tiko anyway good cat mo ta van'wana khesi buta mina mi khesi swinene hlayiseka thank you 0860002543 nongona ku Africa wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makombandele ku haxela wona twi kusuka la studio 2 a hela hinga ko nhlekani lo eka ku tisala nongona ku walo hi ndlela yo la nto mahungu ndlela ya ku Africa wa vulavula yi nga va yi kha yi haxa yi ri ka matiyani minduku a ni se swi twa swi tiyisisiwa kambe mahungu ndlela ya vula sweswo ku hi ta va yi ri ka matiyani minduku hi haxa twi Africa wa vulavula ko kambe msirita a hi ku timingiselo me 0860002543 nongona ku i Africa wa vulavula ntarteka riqingho ri na tshembisi kambe hinkwaswo andaka ri n'wi kandziyela 0860002543 un'wana mingiseri hi loyi inhleka Hayi mjani kuphela papa mina hi pfukile ngovo hi pfukile a khensa nkombe ku vulavula ya minister le a va fane vo tiyimela sayitini minister ku mhaka ya vona ya hakanahakana va landzelela mikondo yo fana ya va minister former minister Zizikodo va tiyimela sayitini and then vulavurisi byi ya mahlweni just because swi komba ku ri na xikalantoni and xikalantoni lexi nga ta ka xi nga tshiki ku va landzelela so mina hi mavonelo ya mina a va yimeli sayitini vulavurisi byi ya mahlweni inkomu kambe va nge fani na va tatana Zizikodo hi ku a ni ri a ku na loyi a nga va pfulela nandzu ku phela ku fika sweswi mani holobye sweswe swi nga kona butphete henhla ka vona hi wona nandzu wa kona amahlweni ka valandzeri va phati leyi va hi rhandzaka minister so a va yimeli sayitini va ti basisa and then va ta vuya loko ku va ha fane va vuya no na mito but me hi leswi swi vonisa swona hi ku va suka a ka meyara yeah and loko mi langutisa i xa VDF yi landzelela alipompo so va amukela ti-position va karhi va swi tiva ku na leswi va nga swi siya hala ndzhaku
i mhaka leswi swi hi onhelaka swa cadre deployment. Munhu i fane a vula ku president leswa so ni kombela ku munhu tumbeka ndhawu ya so hale ani hala loko no hala ni ya ku ceriweni loko ni ya ku ceriweni hi leswi mhleri va nga swi vula va ku i nga yi mahlweni i cela loko ri gojini hi ku i ta impompomela. Inkomo kwa 0860002543 nakona ku Africa wa vulavula ile ka Munghana Lonene FM Makomba Ndlela ntarteka qingo ntari yimele zidlika igajeni angarle a University of Limpopo bengeri khale ka holobye wa swa timali vakwele khale ka mchudeni vakwele navo va kona ku va nga heta lava vulavula na yena tatana Titombo Weni kambe ro etsela loko hi lavi ku vulavula na vona vete a va vulavuli Xitsonga ne a ntivi ku namuntlha va endla njhani kambe hi ta swi twa kwala hi ta va hi yingiserile mingisela Munghana Lonene FM hi ta kota ku twa ku timhaka ti nga ai kambe sweswi a hi twini ku vonge n'wana timaleke eriyini hi mahungu ya misava ya awara ya 2 hambi ka ha ri yena hambi ku na mani Nkosinathi Chauke kambe va lava nga koho a hi ngetani khenseli swinene mani Nkosinathi Chauke na mahungu ya misava kumbe nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 hi ta ri ha bula hi mhaka yin'we ntsena leyi hi nge le ku fambeni hi yona laha kumbe hi timhaka teto timbirhi ta ku tlhela khoto ka president ka khale ka president Zuma hi matshalatshala ya vo ya ku ringeta ku lata vona ku tengiwa ka nandzu luwa wa matlhari kumbe ku xaviwa ka matlhari swi famba hi ndlela leyi hi ku tsakela ka vo a swi fanele swi famba koho swin'wana swa koho swi katsa leswaku muchuchisi nkulu Billy Downer a va sukini eka xitolo lexiya eka ku tengiwa ka nandzu lowu kasi yin'wana mhaka leyi nge le ku buleni yona i swihehlohehlo leswi swi nge le ku fambafambeni na holobye wa timhaka ta vululami na timhaka ta nhluvukiso wa vumbiwa lava va na vo va vulaka ku timhaka ta leti ti komba ku ongeti ku va va ya khoma le ka nkulukumba gundo leswi hetela leswi va vangela swo vulavula leswi swi nga laviki ku hela sa hi ku tumingisero mehe ku kwala nga kowe u angula ku yini ka timhaka totoleto nkarhi wihi na wihi tanihi sweswi ni nga vula hi ta nghenisa zidleka egajeni hi twa ku yena u angula a ku yini kambe ke sweswi hi lava ku twa wena 0860002543 hi ndlela leyi andlala mavonelo ya wena u chuchekile Africa wa vulavula ile ka Munghana Lonene FM Makomba Ndlela makumembirhi nkombo timinete nyinga se ba awara ya 2 hlekani lowu un'wana mingiseri hi loyi hleka papa mi Pukile epfukile ngovo Pukile mana nghena ka le minister man kuna ti-questions tin'wana timbirhi va nga tsandzeka ku hlamula minister vhiki ra ku hela a ni va kombise ku vona a va nga swi tivi ku vanhu lavani a va na malunghelo ya ku lombisa mali ivi va vutisa ku xana loko ku ri ka u nga swi tivi sweswo swi fike njhani i ya lomba ka vona ivi va tsandzeka ku hlamula xivutiso xelexo because loko ku ri ku a wu swi tivi ku a va na malunghelo yo lombisa mali se i swi tivise ku yini ku mali nga yi kuma ka vona xo sungula xa ko xexe leswiya ane tiyise mhaka yo tika leyo ku loko kuve a ku na mfungho wa ku hi lombisa mali haleni i hetelela i swi tivisa ku yini ku laha hi khona ni nga ta pfuneka kona kumbe tichomi a ni tivi eyi ya ivi xin'wana lexiya va nga tsandzeka ku xi vutisa hi loko va vutisa ku ri no a mi swi hakerisa ku yini loko mi karhi mi teka mali leyiwa ku na laha ku kombisa ku fana swi loko no lomba mali ka benki yo karhi hi twanana hi ku hi n'hweti ni hakela mali ku va na statement a va na xona xo kombisa ku hi n'hweti ka 500,000 ya va nga teka vona va hakela mali muni minister wa hina ma swi vona leswo swo komba ntsena ku va swi tiva ku swilo leswiya a va swi endla va karhi va swi tiva ku va la ta vuyeriwa hi ku misa lwa wa gundo a ri wun'wani wa loyi a ri third party ka ku dyaka mali leyi ya ka BBS ma twisisa se leswi swo komba ntsena ku ri no loko ku ri ku swilo leswi a swo lavisisiwa kahle a ku nga vi minister a ri yexe ma twisisa hi ku vanhu vo tala lava a va vekise mali aka BBS kumbe la a va kuma va karhi va hoxe xandla a va ri na ku vuyeriwa ene ku vuyeriwa ka kona a swi nga ha vuyi straight hi le ka vona a ku ya un'wana kumbe va tirhela un'wana ivi vona va vuyiseliwa mali hi le ndzhaku
mina a to tsaka ntsena loko ku ri ku swa kotekala tanihiloko sweswi van'wani va karhi va humela handle NPA yi tikisa xandla aka munhu un'wana na un'wana loyi a nga tshama a hoxe xandla aka benkele ya le Venda and sweswo tata swi hi pfuna na le ka leswi nga ku humeleleni more specially aka ti-politicians ta hina ti-politicians ta hina Botphet hi toho ti nga ku hi wiseni hi ku na loko ko tshika ku va na ti-tender system tender a wu yi kumi loko nga ri xaka ministara mara yona ministara yi nge ti ka wena va ta force ku tendara a yi nyikiwi munhu wo karhi mara mina loko ni kuma tender I still have to pay back mali aka ministara masitisi ku ri ku na mina nghena ni kha ni stroke for an example ni nga mi nyika hi leyi ya le Giyani ya mati vanhu vo tala a va nga qualify ku tikuma va karhi va ri ka tendara leyi ya ku endla mati Giyani that's why sweswi nga humeleli lexi nga endlekala i yini ku na lava frontiwaku loko se va kume tender i fane a badela ministara yo karhi ku ri xirho xo karhi xa municipality ivi swilo swi nga fambi va gina va ku contractora u fambini mara lava ya va nga part ya ku nyika titender leti a va account ka swilo leswi hinkwaswo ma swi vona yi gina yi va ya ku contractor a fambile ko va hi ku ani a hi la ku nghena ngo ka yona yaleyo kambe xivutiso ana se tshama ni twa va ku munhu i khomiwini va ku hi mhaka ku mukontraka ri fambile laha i landzeleriwile a ya khomiwe tengisiwini kumbe swo ni tlula a swi ni tluli Botphet ku fana na sweswi mi nga landzeleliwa mukontractora mi ta n'wi landzelela njhani mi karhi mi swi tiva ku i mbyala wa n'wina mi nge n'wi landzeleli ma twisisa n'wina mi to vula ntsena ku a hi n'wi nyikile i tsandzekini ku ya mahlweni na project ivi mali yi dyiwa hi ndlela yaleyo leswi nga humelela ka ministara va ti-contradicte ngopfu ka swilo ra va karhi va vutisiwa swivutiso hi mulungu luyani swa ku a wu vhela u swi vona ku ku na swo tala va swi tivaka more specially na hi nkarhi wolowo va karhi va fambisa municipala wa Pietersburg ma swi vona wa Polokwane se a ko va dyondzo loko a ku ri mina minister a ni ta va no resign ni tshika ku vulavula ngopfu because sweswi loko va karhi va vulavula va endla ku na lava a va nga voni swo karhi hi kota ku vona ku ya swi lata loko swilo leswi swa ha lehini swi tele leswi va swi tivaku hi mhaka ya VBS nemetwe I can't 0860002543 nangona ku Africa wa vulavula andlala mavonelo ya wena u chuchekile Africa wa vulavula aya amkele nungwana mingiseni loyi inhleka ayi minjani bota mina ipfukile nguna minjani ipfukile I can't azama ku dlamba ka le ya minister nchenjambanyana mara Botphet hi ku ya hi mina kahle minister a vo fane vo resign loko va heta ku resigna ivi va ti miyelela loko swi qonda hi vona va ta va landzelisa hi ndlela hi ku leswi va swi endlaku va tirhiya va ti phasa hikokwalaho ka yini ku fane ku rhanga ku va resign hikokwalaho ka yini mi nga ku a va fane vo ti miyelela ntsena yana ku resign swi gina swi va kahle because kumbe a va gina va rivalanyana even ava lava nga endla na vona ka man'wana va nga pona mara sweswi kinga se va vala mavolo ku la ku prove point u kha u ti phasa hi wexe a ni voni nga ku a swi leswi tlhe swi va chelela moya gojini ende loko ni languta swi leswi ku nghenelela vanhu vo tala mara van'wani va miyerini se mhani swi tivisi vona kahle va zama ku ringeta ku vulavula yini swi nga ku u ti byela ku le ku proveni ka point kasi u le ku ti phaseni na ku ti khomisa hi wexe mi tshama mbogoji va ka va ku u nga ngheni mara ku mina nghena ni nge vaviseki hi leswi va nga ku swi endleni ka nkarhi wa sweswi ende xin'wana xa kona lexi ni xi vonaka Botphet ehala ka VBS Botphet lexi ni xi vonaka mina hi ku ya hi mina ni voni nga ku hikuva n'wana va le ku feni a yi heli ku na vanhu vo tala ngopfu Botphet la that's why mi kuma ku loko ni languta hi matihlo yambirhi Botphet that's why ni va vona na vana va hala ka hina loko va ya le ka MK ka man'wani na he Zuma mi ta ku mi yo vula ku attention loko la ni ku sirhelela ko fana swona so tana nda ku tumbeta mina hi ku hala ka president Zuma va n'wi tiva Ramaphosa na va tiva swo tala leswi swi hambana ni Botphet mi kuma ku ni nghena ni teka n'wana wa n'wina mi kha mi ni vona ni ku Botphet ni nghena matini loko mi lava n'wana wa n'wina tana ni matini and then n'wina mi 5 na simeli mina ni nghena na n'wana wa n'wina mi khomini mi kuma loko o zo nghena laha matini ku na leswi ku khomaka mara n'wana mi swi tivi mina swi tiva ku mi nge humi ivi swi boha n'we mi nghena phela a na mi swi tivi ku loko mi ze mi nghena matini mi nge humi ende mi rivala ku loko mi nghena laha mi tsaka mina until ku ri mi le ku ti twisiseni se ivi loko n'we mi nghena loko ni ku ya hi loyi n'wana se mi nghenini
ivi loko mi huma loko van'wana va nga sala handle va vuka humani Bothphethe n'wana mi n'wi kumini mi ku hi tala mi ta mi pfuna na vona loko va nghena va nga ha humi leswi nga endlekeni Bothphethe se swi swi ta dzumba swi nga helangi ene loko mi lava ku swi vona Bothphethe ku na xitumbelelani xikulu la xikulu swinene loko ma n'wi vona loyi president Zuma tele swihundla leswi swi tivaka hi vo Ramaphosa na yena Ramaphosa tele swihundla leswi swi tivaka hi Zuma but hi leswo president ya hina yo a ni swi tivi ni nga swi veka njhani Bothphethe ku mi kota ku ni twisisa ni nga mi kombisa sweswi MK ma yi vona leswi nga votisiwa swona MK Bothphethe mo ni mi byela ni nga kanakani MK yi na mali yo phati yi na sponsor swa yona ma swi tiva mara MK lexi nga ta mi hlamarisa Bothphethe yi na mali yo tlula na sponsor leswi hi sponsoraka miri yi kuma kwihi mi fika njhani n'wina n'wina mi fika njhani ka ku yina mali mi xi vonile xikhwama xa vona matandlayini a nga mi ni twisa ku ni ya kwini marito lama ni vula ku na matiko mo karhi ma yi tsundzuka na mhaka leya magold ta Bothphethe ma kuma kumbe va yi humesini na vo ma-2 billion va ku susa ANC kwalani hi ta kota ku tirha swinkoka ene loko ho bayiza hina ta votayo 2029 loko yo mbhonyo ANC ku ta tika Bothphethe okay nkamba vutomi 0860002543 a swi hlweli ku va vanhu va canvasa se va canvasela na swin'wana a swi hlweli kambe hambi swi ri tani 0860002543 nakona ka Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM Makomba Ndlela a hi tweneni ku yiri na un'wana la inhlekani muhaxi na vayingiseri aye papa ni ta hanhlaka hi vulavula ni lava ku vulavula hi leyi ya ministara ni hoxa point yin'we ka yona laha ni swi vonaka ku swi na ntiyiso nkulukumba van'wana tshama a vula marito makulu vutlhari bya tibuku na vutlhari bya ntumbuluko i swilo swimbirhi swo hambana ku na ku munhu a va nyikiwile hala tibukwini a nga nyikiwanga hala ka ntumbuluko kumbe a nyikiwe ka ntumbuluko a endla ti-business ti va successful a nga dyondzangi xikolo ene a ka nga rhangisiwangi hi munhu me ni ta mi nyika xikombiso xa mana na Makhuvele hala ka State Capture Inquiry a va ri one of the accused lava va nga appeara before the state capture loko xilo va swi vona ku a va nge swi koti ku xi hlamula a va kombisa kahle va ku ri I cannot answer that in case I don't implicate myself ni twisisa ku ministara hi swin'wana leswi va fanele va swi endlile ministara va fanele ku hatla va tsutsuma va ya yimela le kule le va ku ho ni tshama la ni ku tindlatindla ni miyela hi ku se ku ta dlina ku huma na leswi a swi fanele swi nga humi ivi loko se swi huma se swi endla ku ri NPA na yona se yi teka magoza a henhla ka vona va ze va ya vumbuna na swin'wanyana ivi se ku va na hoyihoyi mara ni vona swi ndle kahle because va ri hambi wo famba ankoveni ri ta vonaka sweswiwani ministara va ti kombisa kahle leswaku ri lundza ra vonaka ku dya hi makwanga muhaxi a swi ngo hi pfuna nchumu tanihi van'watipolitiki ni hlaya na mina ni ri junior politician ni nga ri n'watipolitiki loya vanhuma ku ri swi le ku hi dyondziseni ku ri ku ya amahlweni ku va tiko ra hina ri va successful a ri lava vanhu va makwanga kahle kahle a ri lava munhu wa ku dya a handle ka salari leyi va n'wi nyikaku yona hala ka government so leswiya swi endleke ku ri loko a vutisa the impact ministara leyi VDS yi nga va na yona aka community ya Venda na some of the municipalities ni nga ndla xikombiso na hi Greater Giyani yi nga wela kona swi ve na impact yikulukumba ngopfu negative impact leyi a fanele va yi respecta vona ivi va tshama va huma va tshama a benceni kumbe aka grandstand a stadium va hlalela va kota ku vona ku van'wanyana vanhu va tirhisa ku yini maybe ka rin'wana ra masiku a va ta swi kota ku tlhela va vuyela masina se va ti onha vito ra vona va ri celela ku ya a kule xa vumbirhi ni lava ku vulavula hi case ya the former president kulukumba lava ya ni va respecta swinene hi ku va ze va nga ni fambisa malembe lama va nga ni fambisa wona va ri president ya mina and then ni believe ku ri va ri innocent until proven guilty mara aka ku va munhu a fanele a prove guilty ni twe xivulavuri lexi a mi ri na xona mi kha mi xi hoxa wona xi karhi xi kombisa ku swi ti komba ingaku munhu loyi hi n'wi lumbetaku a nga lata a appear a court advocate ku ri muhaxi hambi ni kha ni swi vona ku na celeriwa ni fanele ni hlalahlala because ni fanele ni frustrata system hi yoxe ku na yena hetelela yi va frustrated ene va swi kombisa ni advocate kahle ku tin'wana ta timbhoni ti nga tshuka ti lova
kumbe memory u tshuka wu lahleka ka van'wanyana kumbe ka vona kokwani sweswo swi hi kombisa ku system hi yoxe ya Afrika-Dzonga yi va frustrated and the company leyi ya teles yi nge swi koti ku applya separation of trial hikuva loko yo endla application ya separation of trial yi ta ya celela tatana Zuma indirectly hikuva va ta fanele va presenta swin'wanyana leswi mi ta kuma ku ri a swi fanele swi hlamuriwa hi vona ivi this company yi huma discharge ku sala vona tatana Zuma loko ni mi nyika xikombiso lawani muhaxi loko na ha yimela vatirhi hansi ka nhlangano wun'wana wu nga kona hala ka Costas nga ta nga wu vuli viti na tirha APRASA ku na leswi swi fanelaka ku ri i plea bargaining loko teles yo apply separation of trial yi ta hetelela yi va aka plea bargaining na state ku ri se hi hunduka timbhoni ivi hi kota ku celela Zuma ende tatana Zuma a va nge pfumeli na vanhu lava a va ri kona phela muhaxi hi ngo vona tatana Zuma va vekisa yimisele emahlweni mara ku na vo tala behind mhaka leyiwani ende loko yo tikuma se yi emahlweni swi fana swa VBS ya huma vanhu va ku tala lava va nga tsungana vona se va ri athakeni va totiwile a ko ma ri na mano anela wona mambirhi muhaxi mativana lexi ni tsakisaka hi mbulavulo wa n'we i ku a mi lo teka riqingho mi hi foyinela mi tekere nkarhi mi landzelerisa swa n'wina mi swi tiva ku sweswi ni vulavuleni ni vulavula ni kutani ni kutani and loko mi nga vulavula mi kutani swi va swi kha swi kurisa nongonoko swi tlhe swi hi dyondzisa tanihi rixaka ku a ho ya moyeni hi mhaka ku hi na airtime a hi yeni ni moyeni hi mhaka ku hi na swo swi vula ni khense ngopfu nkarhi wa n'wina buti wa mina inkomo 0860002543 zidle ekhaya a ni se twa nchumu loko hi nga se twa nchumu swi vula ku yini ncindani swi vula ku ho tifambela hi ze hi tifambela zidle ekhaya a hi se twa nchumu se swi vula ku ho tifambela ni vuli ku na ku kota ku tsala la ku ni tsala ku yini ka xiphepha lexi ni nga rhumeriwa ku loko hi vulavurini ni tsala ku hi vulavurini zidle ekhaya a nga kona na lexi nchina ni le ya vulavulelaka ka xona a nga kona a ni swi tivi ku ni ta tsala ku a ni ta vona ku ni ta tsala ku yini kambe a hi twanini wena mingiseri ka 0860002543 ku lo sala timinete ta 13 ntsena yi va awara ya 2 hi loyi wun'wana ni hleka swi tikomba hi nga se nkuma laha loko hi nga se nkuma laha imani ya languta lava va nga tirhisela X ni twa ku vo le ka X le va te yi vayingiseri va te yini vayingiseri ngopfungopfu loko kha hi languta maendlelo na matshamele ya swilo ku hela loko ka vhiki emakume i 10 minutes yi nga se ba awara ya 13 ka Munghana Lonene FM makomba ndlela sweswiwani ni teri le a University ya Limpopo va le ku tlangeleni malembe ya 75 na hina hi ta mitisela Afrika wa vulavula hi ra vuntlhanu kusuka kona le a University of Limpopo loko hi ta va hi vuyele ka Matiyani sweswi tiyisisiwile la ku ya ka Matiyani ku hela ra munduku hi ta va hi kha mitisela nongonoko wa Afrika wa vulavula kusuka le ka Matiyani le kambe ke leswi swi nga tiyisisiwa ku hi ta va mitisela nongonoko wa Afrika wa vulavula kusuka ka Matiyani munduku hi ra vuntlhanu hi ta va hi ri a University ya Limpopo mi nga rivali 4-in-1 marathon na yo yi koho ku hela loko vhiki kusuka le Masingita Mall a Giyani ni tshemba mi titsariserile ku ya tsutsuma hi ta va hi ri kwele hi tsutsuma hi mikomba ku ha mi siya hina tlhandla kambirhi ku na siku leri ra le ka N'wamitwa day na roho ri ta va ri koho veri van'wana va vayeni va katsa xandla xa president lava va ri koho vhiki leri nga hundza kwala a Limpopo va ya kwala ka va Khuwani na tindhawu ta le kusuhi kambe va ta va ri kona le ka N'wamitwa le vhiki leri ke migqivela ka N'wamitwa day mi ya va kombana le ka N'wajaheni kambe sweswi a hi tsutsumeleni le a University ya hlangana na Brian Gacheni Ndlovu zidle khaya Ndlovu va ka minjani ma vona seni mi le kusuhi na ku lahlekeriwa hi matino kwalana i vulavulelo ra njhani a ni mi tshembe ku hi sivarara mi veka njhani vanhu mhaka leyo sorry sivara hi ta famba swin'we ka mbiya and khensile sivara khala whatever kusuka a studio 2A le a Polokwane eka Galosisi la ku va karhi hi gimeta
ntirho lowu nga tela wona eka siku ra namuntlha la a hi lave ku vulavula na khale ka holobye wa ndzawulo ya timali titumbweni kambe va ha khomekini hala ndzeni halaya vele ku seni ka vele ku ko ha ri ku vulavuleni kwahala ndzeni kwahala so ta kumeka hi karhi hi cinca magenge ivi se hi vulavula na professor Theo Paulus Mafela la University ya Limpopo la lava maka ka xikolo xa vurimi timhaka ta mbangu kwala University ya Limpopo ngeni va amukela hi vulavula nyana swintsongo mayelana na ntirho wa siku na Prof. Good afternoon and welcome to Mgano FM. Thanks very much, my brother. Let's talk about what's happening today here at the university. Briefly tell us about the importance of this 10th public lecture that's happening today. Thanks very much for the opportunity and my apology for not being able to speak the language that my people at home, they should hear me. We are gathering here today to celebrate the 10th anniversary. And then this relationship that we have with the Archbishop Makgoba, it started around 2014. It has been taking place for all these years and is an annual event. This event, when it started, it started as an idea that was proposed to the university by the Arch himself, Archbishop Makgoba. The importance of it was to say, you are doing a good work as a university, but I want you to do more by making sure that you are relevant in terms of the skill that you are developing. By relevancy, I'm referring to do things that we will be able to see the immediate impact on the, particularly on the surrounding community. And that's how the whole thing started. And then he actually offered, I remember well, he offered at the beginning some facilities that he said these facilities are meant to train the students, but importantly are meant to train the communities that are coming to school. So he offered the broiler house, he offered the grain house, but importantly he also through his association he offered the availability of the land at Makgoba's Kloof where the student can constantly, regularly go there to be trained and interact with the communities there. So that's basically what we are celebrating. We are celebrating this relationship because we have now seen and reaped the benefits of that initiative, and we really thank him. And fortunately, it coincide with our our anniversary of 65 years to mark this impact that they have. Thanks very much. Maybe one last question to you. How big is that project that you are having with Archbishop Makgoba there by Makgoba's Kloof? It is big. It is big because we are actually, it's a bilateral. Because we are also involved with the ZZ2 as a partner. They have offered us an orchard for avocado trees where students are. Well, every week they are taken there to be trained there. It's maintained by them. The facilities are from the Arch. The farm belongs to the Arch. And then that to us is big because we are able to produce quality students from that relationship, and we are continuing with doing the relationship, and I want to believe that marking this 10th anniversary, we will be able to grow and introduce more projects. Okay. All right, Prof, because of time, and we are sharing our comrades here, so unfortunately we'll have to stop here to allow our the other station to proceed. Kalanga, elisu sunga famsa isona namuntlha haleni University ya Limpopo ntavuya kan'we. Thanks very much. Sasomingisa Mgano FM ngutwile izidle ekhaya Brian Acheni Ndlovu loya khabula itimaka totola to indlela leyo nakona kwa yena wa Afrika wa ayi ugimete kwala ayi mina ka harina mana anga tata vulavula swikuyini va ka yini ayi ugimeteni kwala ipfumela kunongona ku a humelerisiwe hi Ncindani Eric Mabasa mina ni khalanga Pet Mathebula nongona ku lo ufanaka hi ku tisela wona munduku thwi kusuka ka Matiyani hi ndlela yeleyo se n'we nga ka tindhawu tele kusuhi ta va hi ri kwalano munduku hi mutisela Afrika wa vulavula okuthwi kusuka kona hi ndlela yeleyo kasi
Ravuntlhanu hi ta va hi kha hi nghena a University ya Limpopo hi ta va hi ri ko se gimeta migingiriko ya ku tlangela 65 wa malembe xitichi lexi university leyi yi ri koho kumbexani ta kota na ku twa ku ndzundzuluko wa koho ku university leyi suka laha yi tala hi ndlela yoleyo ku ya amahlweni. Madyambu lawa hi ta va hi kha hi twa ku movha ke leyi hi nga vulavula hi yona yi teke hi mani la ku ya yingisela swona hi twa ku prof veri movha liya mi nga SMS mi yi ya kwihi yi nga va yi kha ya ka Matsakala yi nga va yi kha ya eMngungundlovu yi nga va yi kha ya a Cottondale kumbe yi nga va yi kha ya a Rithabile kwala yi nga ta va yi kha ya kona hi ta twa yona hi ndlela yaleyo. Mbara siku lana mi tiphina hi ku yingisela Munghana Lonene FM ku ya mahlweni. Dzuma ra mina nongonoko lowu landzelaka hi endzhaku ka mahungu ya misava lama taku na Mani Nkosi na Chauke ndlela yin'we ntsena leyi hi tirhisaka ya ka yo hi leyi.